Caoineadh Cathair Chonstaintín, Marbhna clasaiceach, le tarlach mac chun mé. Cathair na trí, is cumann in féin mar a bhí a dús báire, aithris fuaithe ón lá beagnach a chur ar bon. Tháinig ríthe na Gréigise is chur faoi léigear 10 mbliana, agus deireadh trí feabhall losc siar an Cathair ar fad. Ghaeilge mórán, ach déananig aeneas is a bhaintear san níthe. Cheolaid ar an bhur siar, dídeanna a chuird ach dóibh féin. Tháinig go cósta na Hafraice, chaithead ar treibhse le dídó, tuisc aeneas bheith ngrá, mealta ar fad ag an bhunaí. Nuair hill na néithe áfach go gcuireadh siad futha i gcartaigh, d'imigh aeneas mar sin, dídó ag sireadh na nóir. Bhainigh sé Cathair dá bhaintear, trí nua hamhainn san idáil, agus ó chlucht sin na trí tháinig ar deireadh an ráibh. Chuaigh na céadta thart, agus buaigh i gcath ag rómhanaigh, losc siad an chartaigh ar ball, ghabh siad an aithne san Gréig. Theastig ó Chonstaintín, bin an chéad impir a Chríostaí, príomh Cathair dó in san lár, níos an iarrair sa ráibh. Tuis gur tháinig aeneas ón trí, gur a bheas sin an cinenne, smaoinigh an timpire ráibh nua a bhanú an sin. Dúirt maithir Chonstaintín héilinn leis a chur in áit na Byzánte. Rinne sé álaigh, is ann díreach a bhéocha nua ráibh. Cathair Chonstaintín anam na cathrach a bhainigh an césar, agus níor admhaigh sé riamh gur a bhéidir a gháil. Tuigeann áir heicse nach méoch riamh in san ráibh nua ach sean trí, agus go méoch scris na trí tiltte aici lo nó maul. Héireann spéir bhean na Gréige ba chúis le chaismit na tríoch. Héireann plúr na man léamh ise a thabhain bheasáint. Fuair dhearradh tháinig olbhé ar impireacht na Byzánte, Cathair gan siomh in san lár ach ar fordimeal an taíl. Chur an Saudán Mehmet Ali an Cathair néafa faoi réir, ghabh sé a deireadh an áit nach mór an titim bhí ann. Ansin bhí seansaigh na Moslamaigh seileadh a ghlach ar an Gréig féin, dul ar aig sa Bholcán, críostathe a chur faoin na smacht. Ní réonmhacha ann seoladh go dtí an Byzántanis, gafa le fada an lá Istanbul irthaonis. Scris Cathair Chonstaintín ag an Saudán, nar bhabhlaigh go raibh sé cosúil le léirscris na trí, seanscéal a tharla fadó. Fada sa bheith star ann, agus ríochtaí ag teacht is ag imeacht, be míad ag Caoineadh go deo Cathairtha ála as Cris.